Sento yini, sento yini, sento yini, se ni to yini vamakwerhu, sento yini, ni to yini vamakwerhu wa mina, sento yini, hi kereka na tin'anga, ekerekeni hi kereka na tin'anga baba, sento yini, sento yini mina, sento yini, sento yini, sento yini, a chumayili kerekeni, sento yini, va ri vula vona vamakwerhu wa mina, sento yini, a chumayili na matsalwa, sento yini, va ri vula vona vamakwerhu wa mina, sento yini, va ri vula vona vamakwerhu wa mina, sento yini, va hi yisa tikhorweni baba, sento yini, va hi yisa tikhorweni vamakwerhu wa mina, sento yini, sento yini, sento yini. Achi makhuvele va byeleni yi mi khoma njhani mhaka leyi. Amene vamakwerhu, ku rhula ka Xikwembu. Hi ta pfula buku leyitsongo swinene le bukwini ya Matewu chapter 6 a vhesini ya 24 leyi vulavulaka hi ndlela leyi: a ku na munhu loyi a nga kotaka ku tirhela tihosi timbirhi, hikuva u ta venga yin'wana a rhandza leyin'wana. Mi nge koti ku tirhela Xikwembu ni rifuwo ra misava. Swi nga leswi vamakwerhu wa mina, mhaka yikulukumba leyi nga kona i ku loko munhu a zela amukela Kreste, u fanekele ku tirhela Kreste. Loko namuntlha munhu a vitaniwile hi vakokwani, u fanekele ku tirhela vakokwani. Why? Because swilo leswi swi vuya swi kanganyisa ka van'wana lava va nga twisiseki nchumu. That is why namuntlha mi kuma ku vanhu va ku tala va famba namuntlha loko va karhi va khongela va tlhela va vulavula na vakokwani, kambe ku nga ri ngopfu xidyoho leswaku vanhu ina, hikuva na hina ha swi tiva hi tswariwile hi tin'anga. Kambe lexi nga kona i ku loko munhu namuntlha a ri n'anga, ku laveka a ya tshama ndumbeni a tirha timhaka ta vun'anga. Lava namuntlha va tirhaka timhaka ta Xikwembu a va yi tikerekeni ku ya tirhela Xikwembu. Inkomo na khensa. Amen.